Isa ka diti may bilang a flood-prone area ti Barangay Santa Rosa iti Banggen Abra. Itapay laeng, nakasaganan diti sa mga residente gapoy di pangta di super typhoon Inday. Kas ti pamilya ni Manang Melody, saan man ko na direkta mapektaran di saplit ti bagyo, nagtalined nga nakagalo ti balaydan, kas panagsagana. Napadasamin sir din ta talaga nga narupan amin ito kada nawas out idi kagsagsagana kami lang sir. Tapno naka-ready lang ta gamit mi dita. May basari ti ko dyan na datos ti pag-asa. So magmano a probinsya ti nakabayugan ti signal number 1. Manamnam mga umasirig dito at extreme northern Luzon intong Biyernes, kendro mo ti Philippine Area of Responsibility intong Sabado. Kas panagsagana, naiway ti Pre-Disaster Risk Assessment ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. For now, as per the latest nga pag-asa advisory, medyo ngimato iti track iti bagyo. Nevertheless, at dalatamot epekto na iti probinsya. Kan other that dumapay nga probinsya, Northern Luzon, ngamin i-enhance na iti abagat. So, expectarin tayo natang at pinagtudo na. Naipasigurado ti kinasagana, digiti na dumaduma cluster ti council. Naidatag da iti lugar may bilang a flood can landslide prone area iti probinsya, ken nabalakadan ti panakipatungpal ti preemptive evacuation no kasapulan. May basar iti SWAT Abra, naka-preposition met 10 iti food packs ti DSWD. As of July 8, 10,915 ti nakasagana na family food packs iti Abra Satellite Warehouse, idinto 11,208 family food packs ti naka-preposition kaditi LG warehouses, malaksit pa kaditi nakasaganan ang non-food items. The DSWD Abra QRT is on standby mode for possible activation. So anytime ready na po ang Abra, SWAT Abra na mag-activate ng kanilang QRT. We have also conducted monitoring to all LGU warehouses and conducted 100% quality checking of food and non-food items. Ibig sabihin, na-check po natin yung laman ng mga food packs in the local government unit at to our warehouse na wala pong nasira. The family food packs of the DSWD are augmentation to the local government unit. This is triggered when a request of augmentation from affected LGUs have been received. Naipakamupay ti kinasagana ti DPWH kagbantay ken ti dagos sa paningaway at clearing operation no kasapulan kada iti kang runa na kalsada. Nakasagana pa yung umarayat ti uniform personnel, kinasagana ti health sector, evacuation centers, ken daduma pa ang miyembro ti council. Nabalakadan med iti aming LGU ng runa ti MDRRMO iti panagalerto tapno magunod ti kalikagom a zero casualty. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.